Qonqo molweni Mzantsi Afrika, molweni into zakuthi. Nguba udinga lona utata uColbert Dinga ophaya eThombo eNkonxeni. Utata njengoba engumhlali waseNkonxeni uthe ke wazifumanela ke inxiwa apho akwaze ukwakha khona umkhukhu. Kwabonakala ke kube khona abantu abayibonayo le ntlungu yentlupheko utata ehlala nabantwana abancinci enibabonayo. iVusisizwe TV channel ke yesuka yayofika kweli khaya, kodwa nje umnqa into yokuba xa uthi uyafika umbuza utata uyayichaza intlupheko yakhe. Kodwa ke sithe xa besihleli sijonge isimo sizama ukutshekisha naphaya kwisebe lozinziso loluntu, sitshekisha ke into yokuba ingaba utata wake wabhaliswa na kwisebe lezindlu, wake wancedakala na. Safumanisa into yoba utata uDinga unendlu anayo kwindawo yaseMahenge ePort St Johns kwaWard 6. Sithethile ke naye amaxesha amaninzi ukhansila uManinjwa. Hayi, uManinjwa into zakuthi andifuni ukunixokisa, andizange ndikubona ukohluleka ukufana noku, ngoba uthe xa esiphendulayo wathi uzawuya ayodibana namakomiti, ngoba kuyafumaniseka into yokuba utata lona unendlu ekwindawo yaseMahenge eyakhiwayo, indlu ye-RDP, kodwa utata akazange yazi uba unendlu. Loo ndlu suke kwakhona omnye umntu ofumaneka kuyo ngaphakathi. Siyabuza ke into yokuba kwenzeke kanjani ze kungene lo mntu. Iimpendulo zathi abantu abangene eMahenge bebengazifuni izindlu zabo, abantu abakhelwe kwindawo yaseMahenge. Kodwa xa simbuza utata lo, yena uthe akukho mntu mnowezayo kum ndinguColbert Dinga ezoxela into yokuba ndinendlu endiyakhelweyo. Kodwa into endiyaziyo yinto yokuba ngeli xesha sihlala kwaGreen ePort St Johns sibhaliselwa izindlu, kodwa into yokuba indlu yam iye yagqitywa, ndikhonjiswe, ndiboniswe, zange yenzeke loo nto. Simcelile ke uManinjwa several times kukwadibene nomama uKlasi OR Tambo ongu-acting uRD. Samcela sathi, mama uKlasi, khawusincede, khawusiqhoshele nantsi into isenzeka ePort St Johns, umntu ehlala emkhukhwini kodwa umntu enendlu. Umama uKlasi ke usithembisile into yokuba ukwathethile naye noManinjwa, kodwa kude kube ngoku, yayinto yalo nyaka ophelileyo if andiphazami, kude kube ngoku akakangeni utata endlini.